No laanger Paus hu mir erëm eng Sports Fun and More fir iech. Bei eiser neister Editioun waren d'Sarah, d'Aurélie an de Liam op e Probetraining an den Escher Boxclub. Wat si alles hu misse matmaache gesitt där an den nächste Minutten. Mäin Numm ass Tami, ech sinn Sekretärin vum Boxclub Esch an ech sinn och Trainerin vun de Kanner zesumme mat zwee aneren Traineren nach. Normalerweis komme mer alleguerten zesummen un, da stelle mer eis an e Krees, dat heescht d'Kanner an déi Erwuessen, wa mer all zesummen do sinn. Da maache mer eis, oft maache mer eis zesumme waarm, heiansdo och getrennt. Voilà, an dann geet et scho lass, di mer d'Händschen un an da maache mer e puer Übungen zesummen. Bei de Kanner ass dat alles e bësse méi spilleresch. Voilà, an zum Schluss, oft mat de Kanner gëtt nach e Spill gemaach, déi Erwuessen hunn dat e bësse méi eescht. An da komme mer enker zum Schluss zesummen, fir eis dann enker d'Hand ze ginn an da si mer fäerdeg. Also ech menge mir haten Traininger, do ware méi Meedecher do wéi Jongen. Dat heescht, ech mengen dat deet schonn alles. Dat ass mengen ech net méi esou, wéi d'Leit dat am Kapp hunn. Et ass vun eise Jéngsten huet der mengen ech 7 an deen eelste weess ech elo net, mee dat geet wierklech, dat ass fir all Altersklass. Mäin Numm ass Boris Molitor, ech sinn President an Trainer, ee vun den Traineren vum Boxclub Esch. Ech géif roden de Leit déi wëllen fit ginn an de Boxclub ze kommen, Leit déi wëlle Spaass u Beweegung hunn. Mir hunn eng grouss Panoplie, ech mengen der hutt jo haut vill gefilmt, mir hunn eng grouss Panoplie un ganz ënnerschiddleche Leit déi kommen. Eisen Duerchschnëtt, eisen Alter ass vun 8 bis Mëtt 50 ass alles vertrueden. Do si Leit derbäi déi komme just fir de Pleséier, esou als Loisirsboxer. Do sinn awer och Leit derbäi déi dat méi seriö huelen an déi Kompetitioune boxen, mee et ass kee forcéiert iergendwou Kompetitioun ze boxen wann e bei eis trainéiere kënnt. Mir maachen hei zu Esch klassesch englesch Boxen. Englesch Boxen ass nëmme mat de Fäischt. Et gi jo nach aner Zorte vu Boxe wéi Boxe française, Savate, wou een och Féiss benotzt, oder Thai-Boxe, wou een och Ielebéi, Knéien, Féiss a Fäischt benotzt. Also klassesch englesch Boxen ass just mat de Fäischt. An d'Leit mengen ëmmer, dat wär esou einfach, mee et ass koordinativ méi schwiereg wéi ee mengt. Meng Passioun zum Boxen, also ech hu laang aner Sportaarte gemeet, ech hunn och vill aner Kampfsportaarten nach probéiert. Ech denke Boxen ass einfach en éierleche Sport an deem Sënn, datt een an engem Ring steet, wann ee Kompetitioun mécht, ganz eleng mat engem Géigner an do kann ee sech schlecht hanner Ekippekolleege verstoppen. An Ekippesportaarten ass dat méi einfach, am Boxen ass et méi schwiereg. Jo, ech fannen dir hutt gutt matgemeet. War bësse sauer ginn zum Schluss bei der Culture physique. Do war bësse vill Schweess a bësse rout Käpp derbäi, mee dat ass normal. Ech mengen et ass jo bekannt, dass Boxen awer als physesch schwiereg Sportaart do steet an Mee der huet Iech tapfer geschloen, ech hunn dat richteg gutt fonnt. Also mir waren haut déi éischt Kéier beim Boxen an eise Fazit ass. Ma ech hunn am Fong ganz gutt fonnt. Ech fonnt, also ech fonnt gutt, dass mer esou Kombinatioune konnte léieren. Ech giff deem Ganzen awer eng 8 vun 10 ginn, well et mer extrem schlecht ginn ass an ech a Verspéidung war, wat awer meng meng Schold ass. An du Aurélie? Et war cool, mee et war ustrengend, awer ech mengen mir géifen alle 3 nach eemol zeréckkommen. Sinn ech d'accord.